Perawatan yang konsisten dilakukan setiap hari untuk trotolan anakan murai batu, bertujuan untuk menyehatkan si burung dan supaya bisa menjadi burung yang fighter dan gacor nantinya. Perawatan dilakukan konsisten setiap hari demi menjaga kualitas yang dihasilkan untuk para penghobi dan kicau mania. Ini adalah terah fighter ring saya sendiri yang dilakukan dan dirawat secara konsisten setiap harinya.